Nɛr malä kɛ nhiam, banɛ ŋi̱i̱c ɛn walɛ kɛ English kɛnɛ Nuɛr. Kiɛ nyiŋ thok English, la riet thok English kɛnɛ riet tin kɔn tin wëë kä thok Naath. Banɛ nɛmɛ banɛ yɛ guɔ̱r kɛɛl. Kɛn kɔn wi̱i̱ nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ kɛn wee language school channel, go̱rɛ jɛn wä ji̱n der channel di jɛ support, der subscribe. Kɔ mi cɛ tekɛ ŋi̱i̱c mi cɛ bɛ rɛy dee cua mal la cupɛ kä ji̱. Ti ban ruac kɛ kui̱diɛn bi kɔn ruac kɛ nyiŋ cieŋ. Ɛnɔ, kiɛ kuak tin kɔn ti la kuak cieŋ. Ɛnɔ, banɛ kɛ cu ŋa̱c kɛɛl, kɔ gɔw kɛɛl lo̱ŋ kɔ dee raan dee rɔɔd pal piny, ɛnɔ, kɛ ŋäcdiɛn. Canɛ jɛ tuɔk. Cup, kuoth. Cup, kuoth. Mug, mug, jek. Jek, la jek pi̱ni. Jek pi̱ni cɔali mug. Saucers, saucers. Rom ci nɛɛni. Rom ci nɛɛni cɔali saucers. Pot, pot. Dhaar, dhaar cɔali pot. Kettle kiɛ coffee pot cɔali barat. Barat, kettle or coffee pot cɔali barat. Barat. Plate, plate or dish, dish cɔali than, ti kɔn cɔali than. Ala plate ɛ than, mɛni mi cɔal kɛ mɛ dish bä ni ɛ than. La than mi̱th la mi̱th kɛna. Ti kɔn kɛ spoon, spoon, tuŋ, tuŋ. Tha̱a̱ŋ guäth dee kɔn cɔl ni malgak, ɛnɔnɔ, ci thokdan diɛ wä jɛ, malgak. Aduni wä cɔali di, cɔali spoon. Spoon, lotni ŋu, lotni malgak kiɛ tuŋ. Table spoon, table spoon, lotni ŋu, kum cɛk, la kum cɛk mi la juam kɛ mi la cɔali table spoon, kum cɛk. Ti kɔn kɛ fork, fork, malga. Malga mɛ mɛn tekɛ tuɔ̱ŋ, tekɛ tuɔ̱ŋ ti cɔp kɛ dhieec kiɛ tuɔ̱ŋ ti cɔp bäkɛl mi la cam kɛ pasta, cɔali fork. Ti kɔn kɛ tin, tin kiɛ kɛn. La tin ɛmɛ kiɛ kɛn, lotni, cirɛ kɛ kubai kiɛ gubai, ɛnɔnɔ. Cɔali kubai kiɛ gubai. Kä kɔn cɔl kɔn ɛ gubai. Tha̱a̱ŋ wun dee kɔn cɔl ɛ liɛɛr, duundɛ wä jɛn ɛ duŋ yiëthä tin or kɛn. Cɔali gubai. Glass, glass. Nɛmɛ bä ɛ gubai kiɛ gubai nɛnkä, dee kɔ lar ni kiɛ gubai nɛnä. Tha̱a̱ŋ guäth ci kupai, but gubai can lar nɔnɔ, gubai nɛnä. La mɛn ca la̱th kɛ luac. Ɛnɔ, cɔali glass, la dee kɔn cɔl cirɛ kɛ kuoth pi̱ni. Duundɛ ca kɔ la̱t kɛ luac, cɔali glass, glass, ɛ gubai ci kupai ni mɛ cɔal ni mɛ ɛ ba. Ɛ gubai mɛ ni mɛ bä ni ɛ ba, dee kɔn naŋ nɔ, gubai. Ci kupai. Cɔali gubai, dɔ̱ŋ tëë ciötdä diɛn dee gua̱r piny bä gua̱a̱th mi thilɛ di. Glass, cɔali gubai nɛnkä. Bowl, bowl mɛ korɛ, korɛ, mɛ la kuɛn tɔk thi̱n. Bowl, korɛ. Ti kɔn kɛ pan, pan jɛn ɛ halɛ, pan, halɛ. Halɛ cɔali di, cɔali pan. Deri jek nɔnɔ. Ti kɔn kɛ frying pan. Nɛmɛ halɛ that kiɛ mɛ la kɛl kɛ duɔ̱ɔ̱r. Dee kɔn cɔl nɔ cɛrɛ mi mɛ la kɛl kɛ duɔ̱ɔ̱r cɛrɛ kɛ tal. Tal bä la kiɛ tal, la kɛl kɛ rɛc kiɛ kɛl kɛ ŋuan, cɔali frying pan. Ɛnɔ. Jɛn ci kɔn dee cɔl nɔ jɛn ɛ halɛ, halɛ mi di̱i̱t dan. Dunɔ, yes, dee kɔn cɔl halɛ kɛ mi thal kɛ nɛmɔ dee cɔl halɛ. Dunɔ jɛn cɛrɛ kɛ mi cɔal kɛ di, mi cɔal kɛ tal, tal ɛn la kɛl kɛ rɛc. Dee kɔn cɔl tal ɛn la kɛl kɛ rɛc, kiɛ la kɛl kɛ ri̱ŋ. Dee kɔn lar nɔnɔ. Ɛn mi kɛl kɛ mɔni cɔalɛ frying pan. Dee kɔn cɔl tal kiɛ halɛ that, ɛn kiɛ halɛ mi la kɛl kɛ duɔ̱ɔ̱r, ɛnɔ. Ɛ jɛn ciötdɛ mi naan di yɛn ŋa̱c nɔnɔ. Wanɛ piny gua̱a̱th ɛmɛ nyɔk. Ti kɔn kɛ knife, knife cɔali ŋɔm. Ŋɔm la ŋuɔk kɛ ŋɔak. Knife, ŋɔm. Ti kɔn kɛ grater, grater jɛn ŋɔm dɛni jɛn. Ŋɔm dɛni jɛn cɔali grater. Ti kɔn kɛ filter, filter ɛ thi̱i̱, thi̱i̱ la thiɛy kɛ ŋuani, cɔali thi̱i̱, cɔali filter thi̱i̱. Funnel, ɛ barat, funnel cɔali barat. Ti kɔn kɛ bottle, bottle, wilɛ, wilɛ cɔali bottle. Ti kɔn kɛ cap, nɛmɛ kum, cap, ɛ kum, mi kuɔm kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ cɔali cap, kum. Ti kɔn kɛ pail, mi cɔali jɛndɛl, jɛndɛl, ti kɔn kul cɔali jɛndɛl, jɛndɛl, cɔali pail. Ti kɔn kɛ barrel, Okay. Ti kɔn kɛ nɛmɛ cɔali barrel. Barrel mɛni cɔali dharmil kiɛ dhurmil. Cɔali dharmil. Cɔali barrel. Barrel luni ŋu, luni dharmil. Ti kɔn kɛ wipe. Wipe nɛmɛni ɛ yiec. Yiec cɔali wipe. Wipe kiɛ whip cɔali yiec. Ti kɔn kɛ match. Match ɛ kibrit kiɛ mɛ la dɔp kɛ match. Cɔali match. Ti kɔn kɛ charcoal. Charcoal luni mim. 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 You know ɛ mim. Mim. Ɛnɔnɔ. Cɔali charcoal. Charcoal luni ŋu, luni mim. Bi kɛp kɛ rɔɔd kɛɛl. Ti kɔn kɛ dish cloth. Dish cloth. Lɛ kuakni. Cɔali dish cloth. Lɛ kuakni. Radio. Ti kɔn cɔl ni radio bä. Ci video, da la radio bä, you know. Mi go̱r kɔn banɛ ŋa̱c a gɔaa. Radio ko thil jɛ kä kɔn radio. Ti kɔn kɛ jɛn mɛ cɔali radio, ɛ radio. Ti kɔn mi dɔ̱diɛn cɔali tape recorder. Tape recorder jɛn ɛ math jil. Math jil cɔali tape recorder. Ti kɔn kɛ television. Television thilɛ ciötdɛ kɔn. Ti kɔn kɛ kerosene lamp. Bi ker cuuth nɛmɛni ɛ mi da̱a̱n la dɔpkɛ kerosene lamp mi la dɔpkɛ karabä. Cɔali kerosene lamp kual cɔali bi ker cuuth. Mi la kɔn di la moc bi ker cuuth ɛ liɛth jɛn lur man kerosene lamp. Mi la lɛmbär la lɛt kɛ ja̱th cɔali kerosene. Ti kɔn kɛ candle. Cɔali candle kä kɔn. Dee kɔn cɔali cirɛ mi rith. Ɛn dee kɔn cɔali rith. Rith canɛ cɔali rith. Rith jɛn mi rith la lat kɛ jɛ kɛ kɔl tuar. Kɔl tuar jɛn la rith lat kɛ jɛ mɛ kä ciaŋ tämɛ kä cɔali candle. Candle lat kɛ jɛ kɛ mi ci kɔl, lat kɛ jɛ kɛ mi bo̱r kä kɔn cɔl kɔn ɛ rith kiɛ candle bä. Ti kɔn kɛ candlestick. Candlestick, rom candle i̱. Rom candle i̱, la mi la candle la ka rom kɛ jɛ dee cɔali rom candle i̱. Cɔali candlestick. Ti kɔn kɛ bulb. Bulb, cɔali bulb. Dee kɔn cɔl ni ɣöö mɛn la cirɛ kɛ lɛmbär mi la lath kɛ duëël bɛ piny, bɛ duëël bɛ kulɛ mɛr ɛnɔnɔ. Ti kɔn kɛ socket, cɔali socket, socket. Switch, switch do̱o̱p kɛnɛ yieny karabä kɛ mi la karabä yinyɛ kɛ jɛ. Kä ba karabä ba dɔp kɛ jɛ bäni do̱o̱p kɛnɛ yieny karabä kɛ cɔali switch. Socket gua̱a̱th ɛmɛ jɛ ɛn daanɛ la dep karabä la tuɔm kɛ thi̱n mi dɔ̱ŋ ti kɛ charge, charge i̱ mobile kiɛ charge computer, bi telephone bi la̱th kä jɛn socket mɔ kiɛ computer depdɛ bɛ nɔmɔ bɛ kulɛ charge. Duundɛ switch gua̱a̱th ɛmɛ lon ni do̱o̱p kɛnɛ yieny karabä kɛ mi la ja ga̱a̱k kɛ thi̱n kɛ lɛp kɛ jɛ thi̱n. Electric wire, dep karabä kɛ. Electric wire, dep karabä kɛ. Bed, ɛ dhaŋ kiɛ laŋ rep. Dee kɔn cɔl i̱ laŋ rep. Laŋ rep. Cɔl i̱ di, cɔl i̱ bed. Dee kɔn kɛp nɔnɔ. Laŋ bed kiɛ laŋ rep. Te kɔn kɛ blanket, patan. Blanket, patan. Deri kɛp nɔnɔ. Blanket, a patan. Wanɛ gua̱th mɛ te kɔn kɛ sheet, malaya kiɛ kum. Sheet, malaya kiɛ kum. Te kɔn kɛ pillow, makadɛ. Makadɛ kiɛ cɛɛk, dee kɔn cɔl i̱ cɛɛk nɔnɔ. Cɛɛk wiec la min la lath kɛ wi̱i̱ ran. Nɔnɔ dee kɔn a lɛl nɔnɔ. Cɛɛk wiec ɛmɛ tëë thi̱n i̱ ciaŋ kä nɛy diaal. Ɛnɔ ko cɛ wi̱i̱du cɛ bi luaŋ, bi wi̱i̱du bi cak kɛ duɔ̱ɔ̱r. Jɛn cɔal i̱ cɛɛk kɛ jɛ mɔ, cɛɛk wiec. Cɔal i̱ pillow kiɛ makadɛ. Pillow case, bi malaya kä kiɛ bi makadɛ kä. Jɛn cɔal i̱ pillow case, mi la makadɛ la lath kɛ ji̱dɛ kiɛ cɛɛk wiec. Mattress, matɛpɛ, matɛpɛ, cɔal mattress. Foam mattress, sponge matɛpɛ, sponge matɛpɛ kɛ cɔal foam mattress. Ti kɔn kɛ chair, a kɔm, chair a kɔm. Ti kɔn kɛ stool, bar cum, cɔal stool. Ti kɔn kɛ sofa, sofa. Ti kɔn kɛ table, tharbet kiɛ kɔm la kuak lath kɛ wi̱i̱dɛ. Table cloth, bi tharbet kä. Ti kɔn kɛ curtain, nɛmɛ sitar, la mɛ la lath kɛ thok duëël, cɔali sitar kiɛ cɔali curtain. Ti kɔn kɛ mat, cɔali sijaj kiɛ dee cɔl bä bridge. Ɛnɔ bridge, ɛnɔ dee kɔn cɔl bridge ɛ mat. Mat, lot ni bridge kiɛ lot ni sijaj. Ti kɔn kɛ box, nɛmɛ sanduk. Sanduk kiɛ dee la yom mi ca rial kä mi la ŋɔak lath kɛ ji̱ dee cɔali sanduk. Box cɔali sanduk. Ɛ wan piny gua̱a̱th ɛmɛ. Ti kɔn kɛ mirror, mirror lot ni nɛɛn, nɛɛn. Comb, guet miɛm, dee kɔn cɔali guet miɛm, ci guet, guet. Guet miɛm kiɛ mi la miɛm kɔdɛ kɛ jɛ cɔali comb. Ti kɔn kɛ refrigerator, refrigerator lunɛ talaja. Kiɛ mɛ la pi̱w jakä jakɔ cɔal i̱ refrigerator. Ti kɔn kɛ wash basin, wash basin, lääk kuakni cɔal i̱ lääk kuakni. Dee kɔn jek nɔnɔ, lääk kuakni cɔal i̱ wash basin. Lääk kuakni. Ti kɔn kɛ bedroom, duel tɔ̱ɔ̱ckä, bedroom, duel tɔ̱ɔ̱ckä. Ti kɔn kɛ kitchen, duel that, kitchen, duel that. Ti kɔn kɛ bathroom, duel puɔkä, bathroom, duel puɔkä. Ti kɔn kɛ study room, duel kuenkä. Gua̱dan na kuen thi̱n cɔal i̱ study room, ala duel kuenä. Window, wer nyin. Door, thi̱i̱k. Wall, peny, dee kɔn cɔal i̱ peny, cɛ peny duël, cɔal i̱ wall, peny duël. Roof, nhial duël, kiɛ wi̱c duël, cɔal i̱ roof. Floor, piny duël, piny duël, cɔal i̱ floor. Piny duël, cɔal i̱ floor. Gua̱th mɛ ti kɔn kɛ compound, a dor, dor da̱a̱n la yac kɛ mɛn, cɔal i̱ compound. Ti kɔn kɛ key, a jɛn key, ala mi la gak kɛ duël. Ti kɔn kɛ lock, ɛ min cɔal kɛ bul, ci bul, bul ni mɛ. Cɔal i̱ bul ɛ jɛn, lock, bul, key, ɛ key. Ɛnɔnɔ. Nɛ mɛ jɛn da̱a̱n dee kɔn ŋi̱i̱c kɛ jɛ walɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th mɛ kä Nuer Language School kä ci nɛ mɛ ci ŋi̱i̱c, ci guɔ̱r ŋi̱i̱cä mɛ, kɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär ɣöö ji̱n bi subscribe. Ban nyɛ wä jɛ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn, bia te mal.